Mezei bam, mezei bam gene Joshua ze haimena Hera du tuakeu ai lu ze, kelum ra, Hera du tua ra, Hera tâtew ra hang ze, zuapat huak la lau lei kacheube ’nnum mai lei. Hangsame ne tingruibe ziene, wang mak ta du bam gu da, tingchie tew mai ne du sangma tingchie tew ziene wang mak kau du bam gu, tingkai hang mai ne tingkai hang ziene wang mak kau bam gu, ’mbungpum mai ne ’mbungpum ziene wang mak kau du bam gu, pe ziene, pe ziene, pe ziene saraga bam kau lei kedeiperei a. Aiziegene, apau ziegene, chipau ziegene, acheu ze, ’ndam mai lu ze, nang kesut tuâ di, tew rabe, tew mak tuâ di, tuâ di bam ramme ze, pethâu mak te lei kacheube du, I rangkia gai lei. Rasam, namai anui ’ngking sam ra hangge I ne keda gaibe ze, Are you a fans or follower of Jesus? Nang Jisu du ’nchâ sang ka'nchâbe peu mi, pechai suibe peu lau, kacheube sam ze, mirunne michu, haimena anui neu ’nsam mai ke lei, seube ze, I pie ’nsam gai ra hangge keda gai lei. Heraki wangbe ge, miphaime ni du, teibe ze, pezat pezat lamui lei. Helame, Bible camp gume, Bible class gume, kau kau tena half pant runne du kai lu wang du, chappal runne du kai lu wang du, dau kam da. Heraki wangbe ga, heraki lungge gu lu nang Hera du tua ra kelum ra hang wangbe ga, kedime du ’mpau ra tat zene nang paî ni kai zun lu tat gum ze, anai le kai mi zun lu wang ra kau. Kedime peirei ge dipeu du ’mpau ra wang kau sui, hedau ra wang kau sui. Hera du heguatewbe bam ke lei ku lei. A gume ramme ze ’nting ke lei. Hera su wangbe deu zie tew wang su ke lei. ’Nting peram wang ke lei. Milung ge keda sun lu wang ke lei. Heraki tatpat ra su nang mi kilung ge kelum lu wang kau la mi ga. Heraki ne kelum bui lau wang ta mi. Mi kilung ge kelum lu ze wang ra kau sui. I heraki lung wang zene a hangge ’nda kau lu wai ra se. Hera gau, herui ge gie rabe, herui hetak i, tewnggeu, sanggeu lu ra hangge, a lung kam le ka lau, a lung du kethei ga lau, chum pau ga lau. I herui ge chîngchu rabe ’mpui, kat namai heraki wangbe ge chu, pei hedau ga lau ze kelum lu wang ra i sing kau sui. Kelum mak ge, paî ni kai lu a kena klak, wang kau ’mpia lau mi chime lei. Sangba ga gineu teleu lu rai du nam lau rei mi chime lei. Anui mâ leine ge, ki ri ke lei, mi kau runne mechu, he, meram du ki a ke lei. Anui meram du ki ri lu, mi kau runne mechu ki mak kau ni. Meram du ki abe sau lu, mi kau runne mechu ki ri ai ke lei. He, mak na Christian ibe tew pa la lei nui. I lei, gu mak lei du, na rangge wang pie ge. Deu lam zeu, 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 mang, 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 mang la kau na ram dage. Chizane, ’ntua chu lak lei. Kedeiperei si du ’ntua lak. Herui ge, hera si ge ’ntua chu mak tina, kedeiperei si du ’ntua chu lak kau lei. Nei makbe, lupluibe, mang, mangbe, lu, lube la kau. Chide, nang ne kahangabe runne ta di e. Ne nang kahangabe di du, Satan ne nang chu tew kesu tu ni kau lei. Anui ’nting peram bam ku lei. Heube ziene rang lei, keraibe Peter peruak 5 gu medum 11 ge. Chau pi lu nui. Satan na hera di pelai siapeu gume, ’nra ra ze, chau du ngim kedui tew ra mei ze, ’nra hia la de nui. ’Nting mak ge telam zat ka lei na ra lap lu da kedui bam du da seube Bible ne anui du warning pei kau sui. Chize de lei. Chiluigum ze namai. I ne nangnui du neu ai nei bane. Nang Jisu du ka'nchâbe kau mei, pechai suibe kau lau. Kaseube ze, I neu ai nei lei. Achu du neu teri ze neu ai nei lei. Rasam ne rang ze Matthew 4 gu 19 ge, Follow me, and I will make you fishers of men. Achai sui lau. Dezaine, ziemmena du tui ra hangge, I nang chu teleu gai gu lei. Ze Jisu ne, pa kenieme dage rang lei. Chipau luigum ze, Luk peruak 9 gu pedum 23 ge, ’ngkeu dai zene, Whoever wants to be my disciple, chaugume, a kenieme, achai suime, chang nei dizai ne, must deny themselves, perunne pechu ning hungbe sawai lu ze, take up their cross, daily and follow me. Nai ’nsangne, hekau, pe gu heling pau lu ze chai sui lau, mak lei. Pau runne mak lei, kane nai ’nsangne, pe gu heling pau lu ze chai sui lau. Sui ra lei, kacheu lei. Aige herasam kia zene, kia katap te mak ra de lei. Kikat kikat ze anui ning zun ra de lei. Rasam ne rangbe ze, pe gu heling pau lu ze chai sui lau, zai rasam sam ramme sabe seu kang sui lei. Kane Bible rabe, nai ’nsangne, nai ke gu heling ze pau lu ze, achai sui ra lei. Hena, nai ’nsangne anui pau rabe la lei, tew rabe la lei, ’nggua rabe la lei, kacheube ze rasam ne rang lei. Kedeiperei henai ting anui lungbe kedeiperei a, fence kacheube, pechu ka'nchâbe kiangna, heube ze tena kau lei nai ting. Samtak ge, panda ge, Ronaldo, gipui ’ntha chipeu, Messi, gipui ’ntha chipeu. Aigene rahang ria, heleu ria, ting bam, henam ramme ting, ching ramme chi mak ku da. Ting bam ruage, nang chau du ’nchâ ’ntew lau. Ronaldo du ’nchâ lei, Messi du ’nchâ lei, heu lei. Chipau du ze fans ku lei. Messi nai Ronaldo pechu chi chi mak lei gu. Benai, michu chi mak lu sui lei du, ’nchâ bam kau ni. Pa ne tewchi bei tâne ’nchâ kau. Pa ne ’ntha lu dui bei tâne pesuai pa bam kau. Dui la ga, kaibe Ronaldo gu team ne dui la ga, kaibe ’nta de, heu kau sui. Ne rambi ma Argentina du ka'nchâ dage Argentiname World Cup ge chai da na liu thiau ta lei sa lei. ’Nta de. Argentina ba bim du kat du chi ma heu. Helu le anui ka'nchâbe bam sui. Chi ka'nchâbe bam dui kang si pe gu culture aize kedeiperei ge henai tatbe kau lei. Ene, ka'nchâbe be ze, Ronaldo ne kaibe uniform le kai u rei kau. I le kai la bei. Ronaldo du ’nchâ bei zene mak ge, Real Madrid club du ’nchâ kau i ze. Hebe ge i le penui gu club gu poni kai la lei. Helu du penui chai sui bam mak lei. ’Nchâ sang ’nchâ lei. Chipau gum ze namai, kêda dabe ’nchui ge, heleu zime heleu tewchime ramai zeu bam ruage, a hang a zang i lei, a hang a zang i lei, a hang a zang du ’nchâ lei, a zang kuâ seu i lei, a zang tewbe tak ngau i lei, a zang telung lung, milung wangchang lei, mi ka'nchâ châ kau châ priu la lei. Heleu du, heleu tewchipui hangkatne, zupak tai ti se lei, era châ ’nta de. Heleu du rei sui nang ka'nchâpui leu lei. Hemi hema. ’Nta de. Mi ’nchâ sang bam ne ’nta de. Heube tu rei lei. Ka'nchâbe se. Being a fence is something you never reach out and work together. Ka'nchâbe kacheube ne, nang tatpat lu ze pechu ngua lu ze kin sam mak lei. Ngua lu tat sam mak lei. Kane, pampaume chi du chi mak tu nang ne ’nchâ la leu lei. Aize henai kedeiperei ne tatpat sie de lei. Chigum ze namai Jisu du lei ze ziemmena kieme ne pechai sui mak ge ka'nchâbe kau lamui lei. Hindume Hera du chî makme, kieme heraki tat lu ze, herasam king ze, Christianme tewbe yi lei ze, Christianme du ’nchâ lei, Christian tew mak kau la lei. Aize de kau gene, aize du de kau kau lau ze, Jisu chai sui lu ze, nai ’nsangne mi gu heling pua su lu ze, pechai sui ze tew rabe tâtew ze, tat ra hangge ngau ra. Hedu Jisu ne kaketeibe peu i peu lei ba chi, tâ ning dau lakpat tew leibe chi, chai lu du ringchu dai de leibe chi, hemuime hang chai leibe du chi, herakiangna peipeu leibe du chi, anai ki kelak pei leibe du chi, kane Jisu du i a i sang lei. Kane pechai a sui sing ai ma. Kanra mai runne nang pe, ’nra tai ne nang ta di. Apau leine zane pechai suime chang mak rei lei. ’Nchâ sang ’nchâ la leu de lei. ’Nchie sang ’nchie la leu lei. Raki leu ge anui tew kan sui lei, I rather have Jesus. Jisu ze ’nchie lei, kachak kepeu sua, Kedeirei heu i langbe suane, kechâk kepeu suane, Jisu du ’nchie lei. Chipau ze de lei, pe chai suime chang dibe ge, kedeirei gu gut ge keu ai ta dei kau. Rangkâng hangge rai ta dei kau. Mi tewneibe tew ra hangge rai ta dei kau. Mechaime kai kam railangbe Jisu hang. Acheu ze, penui pikim tat ze bam de lei. Chipau ringting ze lung ra hangge namai Jisu ne anui du lu nei lei. Fence, ka'nchame dui kang ne, anui, locket ho, ho ze wang gu lei. Ka'nchame dui kang gu panda, John peruak, 6 gu pedum 66 ge, pie ne. Chige John 6 gu 66 ge rangbe ze, when Jesus' teachings became harder, Jisu ne keteitewbe ramme ze, chukbi, cheina ketei ’nchibi wang ai dege, many of his disciples turned back and no longer follow him. Kaketeibe ze chukbi, tâtew rabe ze chukbime, heu ra leibe ketei ’nchukbi zat kai dega, pe chai sui ze bamme dui kang ze, ngin tat kam dai di de lei, kacheu lei. Hena Jisu chai suibe ze mâ ga tew ra, tewmi bibi ra, tew ’nchuk bibi ra bam bei de lei. Heu bei dege, pe, zina kime, pe chai suibe tew ze sui bam leu se du, ka'nchâbe ziene sui la leu kau. Kenu rang gume Ronaldo ne ’ntha lu ngam la kai bei dega Messi chai a, Ronaldo du ngai zing kepimpri chaime kelei lei. Heudibe gum ze, Jisu chai suime, hela paî gene sui ku ramme bam de lei. Mipum peipat kai mak, mipum zuage kai mak, mi a tâtew ra hang ning mak, hingnam lu nei. Aime dui kang de lei. Ka'nchâme dui kang ze. Ane follower, pe chai suime, kaseube ne, regardless of the cost. ’Ndaikau nang pei ra bam mei, ’ndaizeu ge nang pei ge ku, ’ndaizeu ge hereu ra bam mei. Chi leine bam bei le se du, nang tat ge ku lei. Nang tew gu lei, nang tat gu lei. Peter ne acheu rang lei, John 6 gu 68 ge, kenu gu ge pangdakeu zene. When Jesus asked if they too would leave, pa ne zina ramme tat kam di dege, Jisu ne pa kenieme dui kang du, nangnui lei ze tat ra mei, tat ma ra se. Neu ai beibe luage, Peter reply. Peter ne kak ze, Lord, to whom shall we go? Anui chau telame tat kai ra lau. Tat ra bam ga lei, anui nang chai sui gu lei. Nang dage keringbe petun makbe gu sam la daseu. Nang dagene anui de le tat kai ra lau, seu ze Peter ne Jisu du kak lei. Pelingsing ne pe chai suime hangkat chang ba ne, ngua bam ra hangge kakat pampui kethai lei. Ngua sau mak ze kat tew bam ra hangge pampui kakethai lei. Zai bam yibe, katemibe, mi hang pechuai pat perune pheu mak lei. Bam yi mak pechui du, hereube chui du, tâtew rabe chui du, mipum peipat rabe chui du, ’nza mak ze peipat ze tâtew lei kaseube ze, pe chai suime dagene ngau lei. Chigum ze, Matthew 19 gu pedum 16 gene pangdu hang ze 22 changbe ge, kelak yibe peu ne Jisu dage wangbe rasam anui haimena chi lei. Hingde gene rang aibe leine I tew kam lu de lei. What more? Ndaikau tewsi ra la rei lau ze, hege se ze, pa Jisu chai suime de lei ze wang de lei. Kane Jisu ne, nang heu ra bambe ze zua lu ze, tewlak salam hang peipat kai lau. Kau tewbe zene chi rang lau bei ze, namai anui du rangsing ngai mak bam dau bui lei kane, Jisu ne aige nang heu ra bambe zua lu, peipat kai lau kaseu ba, pa tew kam la de lei kane, pe heu ra ge pe lung kai kam mai lu ze, pe heu ra di ’nza ze, meram hang peipat mak ra tâtew hang peipat mak la leu bei de lei. Chi kam di dage, wang ga kai dege nang heu ra ze zua lu ze peipat kai lau, bei dege. Pe heu ra du hung di de lei. Kenu anui heleu tew ba cham me heu. Jisu du I ’nchi lei. Kechâk kepeu sone, kedeirei heu sone, I Jisu du ’nchi lei. Kane ya kelak yibe peu, rehangpeu wangpeu zane pe heu ra du ’nchi di de lei. Nage Jisu ne nang heu ra zua lau, kelak siam hang peipat lau, heube dega peipat ngam lak ti de lei. Chine ra tâtew lau, heu ku lei. Chine kelak yime, mi kelak yibe ne ra tâtew ra lei kaseu ze pau rang lei ni. Kane kelak yi ai dega, I tekum di, peipat lak ti kaseu du, hangsangme dagene dau lei. Zai pa kenabe panda, Luk perok 19 gu pedum 1 gene 10 ge, Ziekua ga Zakaria rau lei. Du chize rau mau ra lu mai lei. Zacchaeus aseu lei pe zi ze. Zacchaeus ze pe kau kedui kau. ’Mpuâ habe peu. Kau kedui peu lei. Jisu du pa ngau mei kesang sing kau pe lung gene. Heube dege, ngau him chang ra hangge pa chingbang zak keu lu ze, sycamore chingbang lei. Ziekua ne kau ching, sing ra mi chi mak lei. ’Nzak keu lu ze, pa pie de lei. Jisu ne pechu kû bei de lei. Pechu piebe pa, pe lung kesang ne piebe chi dege, kû bei de lei. Pe ki ge Jisu wang ai de lei. Wang ai lu ze, Jisu du pa hedau ai ze, ’mpau tau de ga. Pa keringbe ’mpui chi di de lei. Dege Jisu ne, nang heu ra kenu kelaipeu du rang gume, nang heu ra ramme ze peipat lu ze ra tâtew lau ze rang ai mak gene. A gu bamme leine ze, I peipat lu ze ra tâtew lei ze pat ti de lei ni. Kakesangbe gene, Jisu chai suime gu cham benai, hela paî gene pa heli tew ze suime gu kechambe ze aige, azang kena dagene anui ngau de lei. Zai, Jisu ne rasam sabe ze sui bambe, baudime nai, pa keneme dui kang kak ke lei ze, maseu lamui lei. Palm Sunday mai â ne, zena kieme ne Hosanna, Hosanna ze, ’nrung ze, ’nripat kai zu lau, ’nripat kai lu ze lau ze. Penui ne ’nripat kai lau ze, Romme gu kareziebe kang ne ’nripat kai lau kau. Mâ ti bak ze, giachai dai lau, giachai lau, giachai lau ze, pe chai sui bam di kang ne, acheu sa dai lei. Chi pat tibe incident leine ge, penui dage hingbe puiting bam lu stu keneme dui kang ne, zuachu dai lu ze. Zuachu dai lu ze, rasam pau ze tat ti de lei. Kane baudime ze, rim, giachan lau ze, sai lu lui ze, giachai kai lube chang penui sau ze dai de lei. Chau ze, kakesangbe ne pe chai suime se, anui chi de lei. Chigum ze, namai anui kedeiperei ge lungbe, rehei peting ne wang dibe ziegene, mâ ka'nchâbe, fence, azang du ’nchâ lei, acheu ze pechai guame, pemie gene guame, peleu du guame, kane pechai sui sing lu tâtew mak, kacheube gu sie ze tatbe ziegene. Football team, goal sui hung haibe ze hebak pei perum pechuai lei, tewmi sang lei, heu lei. Kane, penui ne pelung ge gut lu ze, football ground ge ’ntha mak lei. Helame ne sapie lei. Chize ngam lak kai lei na ’nta lei, hera bau ge pie bam kau sui. Kane Jisu chai sui mâ heu mak lei nui. Pelung ge gut lu ka'ntha kau lei. Pelung ge gut lu ’ntha teri gu lei. Sap teri gu lei. Heba heguang lu ze, tat ge ku lei. Petai hiame ne sap lu pie lu ze, tewmibe tewmi de lei, tew'nsiabe tew'nsia lei, sa kau mak lei. Tewmibe ne tewmi lei, tew'nsia ne tew'nsi lei, sa kau dia, pechai sui kau mak lei lei. Chize anui chi ke lei. Namai social media ge, Facebook ge, YouTube ge, Twitter ge, Instagram ge, mi gu follower, mi chai suime ramme. Phone tei chu gap lu ze, tik kaibe ze nang gu follower, nang chai sui kau. Pe zi e nang chai sui kau seu la de lei. Kane, Bible gene rang le Jisu ne a chai sui lau, kaseube gu suibe mak lei nai chize. Nang lui yibe gakeu di dene, nang chai sui ta bi, sui ta mi, sui ta mi tat kam lu. Nang dagene pe hanggiebe ga dane, sui ta mi, sui ta mi, sui ta mi tat kam lu lei. Kane pelingsing gene, Jisu chai sui ze, miringting, nai ’nsangna gu heling pau lu ze, tat rabe ze, Hera ne anui du namai require tew lei. Hera ne anui du lu nei lei. Tew lau, seu ku lei chize. Kane tew dai dega anui ze daubui tâne heling ka'nchâbe pau ra tew lei sui. Mi kau runne kanra run, mi ki kau runne lungdau la run, mi kau runne lu tat run, dau rei kau, hereube sachu ne, hereu sang, ka'nchuakbe sachu lu du, mai ki kau runne ka'nchuak run, dau rei kau. Nchuak, chuak. Kau kilung le ntau keu nang la lu le. Taktewbe le, tew ku lak le, kata di di le. Ka'nchuakbe rasam sachu ai ga. Nchuak, chuak. Hera hang pehî chakpat lak bi, ka'nchuakbe du ran bi, ran bi, ran bi. Nang tak le du ntak pe geu ga tat tu de lei nui. Hera hang pehî pei rai lau. Nang tâtewbe du tew zeu. Ntak tu ntak zeu. Zei ra hang ze keu di lua helu gu deu ba mâ deu du ning reu ta de zei bing zeu. Nrak su dai nang tat kai le nang lu ti bambe lu le. Tew ra ra bria tew ra da, buibe ria tew, nang dage, chize pampui mi wang gu lei. Anai ne ning hereu beibe ziegene, hingnam wang kelo sua ra mak lei. Anai ne ning hereu beibe ziegene, tâ du tew kam kelo sua ra mak lei. Kane Hera hang pei zene Hera ne pampui le bam lei. Hera ne lunei ba, anai tâ, anai heura, anai gu kebambe, anai tewneibe, ka'nchibe, mechaime sawit ka lu ze wang a pechu pam a rai ra, pechu nggui rai ra. Aize Hera ne anui du lunei lei. Chibe ziegene, pechu ’nchâ sang ka'nchâme tew ta di ze, namai anui pechai suime tew ke lei. Chize Hera ne anui du luneibe de lei, seube ze i rang ai lei. Luk peruak 9 gu pedum 23 ge, nang runne nang chu sautuâ ne lau, kacheube zane, nang lungge keditewbe, hegiebe, kaheliabe, kahemuibe, kemakbe, acheube leine ze saukhit kai de lau kacheu kau lei. Mekau runne mechu sautuâ lu tat chi la kame heu. Hemi ma. Mekau runne mechu sau lu tat ra tat ta tu de me. Sau de kai nibe daga. Sautuâ ne lau kacheube Bible ne rangbe zane. Midaga hegu heliabe, zai ngauraube, zai kahemuibe, zai mâ keda da ra hangge, Hera hang pei mak ge, mâ keda da ra hangge miringting pei peipat ze, tew ngga bam ram leine ze sautuâ di lau. Nang gu heling pau chu lau kacheube, nang pum peipat kai lau. Zai Hera sam gene rang ai ze bambe sam ze nang hekuâ pheu gai lau. Aize ’nzai gai lau, Hera sam ze lu gai lau, ’nzai gai lau. Acheu lu ze, nang hereu temi sa mak ze, Hera hang ziegene ’ndaige nang tewdaube tewchibe sui la mi, chige kim lu kai lau kacheu kau lei. Achai sui lau kacheu bane, Hera ne zu gaibe tat lau. Hera ne zu gaibe ze ’nchunai hang mai ngau tau mak kau lei nui. Ketaube leu si 119 gu pedum 105 ge rang gum ze, nang sam ze a hangge hemibung kebabe chang lei seu lei. ’Nda ketaube leu si rabe ting ge hemibung teibe za topari cheine pei gu lei gu. Chipau gu mibung gumbe ze, namai anui hangge rang kau lei. Chine rang zane, mai hang buibe achu teilia gu lei. Mai hang buibe achu nguai gu lei. ’Nchunai hang ’nchunai ne rang ai gu lei. Tâtewbe nangnui ning hereu lau, nrui ne changme ning hereu mak bamme. Hera sam ne rang ze chipau ziegene rang kau lei. Chiziegene, anui bam i a bam zeu zeu bamme, mi deu tew zeu zeu bamme, mesui ning tew zeu zeu bambe gene, kimpat ke lei namai ane. Acheu lu ze raki wangsang wangme chang mak ze, kangguame chang ke lei. Zai, ’nchâ lei za kacheube gene, anui kimpat dai lu ze, miringting ge Hera sam ze apply tew ke lei ni. Pheu ai ke lei, teilung hedai ke lei, tew hedai ke lei. Sa bam de Hera sam du. Helu du ku tâtewbe ne Hera sam sa bam ze, anui mi du tew mak ze. Meramme tew mak la da, i du tew mak. I tew mak la da, nang du tew mak. Heube ziegene lungchu la ke lei. Hera ne lunei ba aige rang ai dibe sam. Hera sam sapeu ne Hera sam sa ai dibe. Aize, ’ngking a lu lui ra hang rang ai kau mak lei. Chize tew heli lau ze rang ai kau lei. Tew heli lau ze ai du rang ai kau lei. Acheube ziegene aipau Hera sam leisi du ze basic instruction before leaving the earth. Kedeiperei nang sau mak pe suage, ndaikau tew ra kanang meibe keteibe leisi lei kacheu kau sui. Na pau Hera sam leisi za ring kau lei. Nang ne pheu ai di lu luage, nang dage herui ka'nchibe gu tâtewchibe ranchi mit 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 ze wang gu lei. Tew lu gu lei. Chibe ziegene, namai, anui raki wang zene, a hang ’ngkau gi ra bam gu ze. Mi hang chi ran tew ne heu. Raki wang ma, raki wang na local gu nrui bam kai lei na i ne lu kam ra de. Lungse ning sut. Ma raki wang na ’ngkuisi mai ne kare lang rei da. ’Ngkuisi de i ne rui hin ra de. Sa ma heu ning wang lau mi si ma. Ma raki wang na rangchi pei i ba i ne lun ra de. Heu ning lu wang lau mi si ma. Raki wang ne ne, anui ’mpuinung bau gu bam riage, apau bam, peria, pa kechum pe de, pa medai pe de, ’ntau i da, chi i ne ’ntau rai ra de. Mi hang, mi hang, mi hang, mi hang. Rasam lu ra ba ga di ze, wangme kau ramme la lei. I ’ndaigum tak tew ne Jisu sai sui mi ramme, sui ’nti ramme. Hera dage ’ndaigum tak tew ne tatgun chuk dui mei kaseube ning lu ze, milung ge kalumbe teri ze wang kau a chang la lei. Chiziegene, Jisu â ne, pechu ka'nchâbe zena kethai sua mak lei. Ka'nchâ kau kedei perei lu ’nchâ lamui lei. Kane, ’nnum lu ze, pechai suime, Jisu ne lu nei lei. Chize namai, anui du lei ze, pechai sui lau. ’Mpuiki cheibe ge chai sui lu lau. Aseu ze rang lei. ’Mpuiki cheibe kaseube ze, tat hung kau lei. Medeu zie tew ze, mipî pa pie mak ge tat dau labe ’mpuibe kau. Christian ringting â ne, deu zi tew tat du la kau. Ai ra kilung chungbe ga, nang pi lu le tat pro bam mui sui. Kane ’mpuiki point ge nang tat kelua gane, aseu du lak lei. Chine Christian ringting ze nang ’mpuiki point ge tat kum kau lei. Chine rasam ne nang ’mpuiki cheibe ge chai sui lu lau kacheube ze, chipau rang kau lei. Kelak yibe peu, pe heu ra du ’nza ze, pe heu ra du hung ze, Jisu chai sui tui lak ze, ngin tat dai di peu. Gum ze anui chang ai ma ra hang ziegene, namai anui tat ge kau lei. Zacchaeus ne, Jisu du lu ai lu, hedau ai lu ze, peringting ge kakelibe wang ze pa, pe gu bambe ze, ra hang peipat ze lung dibe gum ze, anui tew kau lei. Pe hia gene, football court gu hela gene, sak lu ze, tewmi bi ze, mesui ze lim, tewsia bi ze, mera ta ze, zum kuli kethe, kacheube gu Christian nang anui tew ta lei. Kane, pelingsing gene, pe chai sui ra, pelingsing gene, pechu gua ra, zai pe sam ge rang ai dibe aize, anui seu lube leine ze, mi tâtew ge, ’ndagum tak tew tew ra lau, i ’ndagum tak tew teilung ra lau ze, teilung ze, mi ringting ge, tew heda ze, tew ze lung ke lei, kacheube ze rang ai lei. Rasam tei lu ze rang ai dibe, seu ai lume, ’nteumena reige pei ze, Hera ne hingnam gai, rasam tew ’ntip kai, zai, pe sam ’nzai ze, tew heli ze, tatguime reige, Hera ne pumchi pei si gai ze, Christian kibe, hereu dui lube ringting kibe pei chang lau, seube ze rang ai lei.